Nggak ada perbedaan. Ini burung kayak ini seri F atau warnanya Om? Seri F pokoknya, cuman F-nya keterlaluan. Berapa ini? Ini F2. Dua. Ya. Silangan Borneo kali Medan. Ya, gitu silangan Borneo kali Medan Jadi pokoknya. masih ada gembung-gembungnya. Masih ada gembung-gembungnya, cuman materi enak, nggak bisa dibuang. Durasi aman. Nah di Sukabumi ini udah berapa kali ikut event? Wah, lumayan lah, banyak lah, lumayan. Asal burungnya kerja, durasinya aman, pasti aman. Kalau kayak gitu, dibanding-banding juga, kalau durasi main enak, ya mau gimana Jadi lagi? tidak ada perbedaan ya? Nggak ada perbedaan. Ngeri, sama kayak gitu ya. Aduh, nomornya siapa Om? Member, Member. iya. Punya siapa? Milik siapa? Mr. Eki, Dari tim mana? Pratama SF. Kasih tahu dong bajunya Om. Oh iya, lupa. Ini sahabatnya Om Eki. Wah, nah, wah.